Lḥemdullah, wassalatu wassalam ɛla rasulillah. Aytmaten taysetmatin, meqqar mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit i d-yettɛeddan yal ddurt i lawan-agi deg umaṭṭaf wis rebɛa tilivizyu aɣelnaw azdayri i d-nuɣal i usqerdec, i tiririt, iseqsiyen-nwen, sswalat-nwen i d-iṭṭɛan ɣer tcerɛit neɣ i d-iṭṭɛan ḥetta tadwilt i tewwurt n nnaṣiḥa d uwelleh i d-nuɣal, ncallah dayen ad ken-iǧǧen ad testfaydem am kunwi, am widak i yeṭṭafaren tadwilt-agi, yerna am widak i yeṭṭuqqten, nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan s tussda, u ncallah ḥaca nniya n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala a ɣ-id-ijemɛen. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi i tikkelt nniḍen, Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, merḥba yes-k, ansuf yes-k. Yes, tadwilt-agi. Barakallahu fik. Assalamu ɛalaykum. Aseqsi amezwaru n tedwilt-agi, am akken teḥsiḍ i tmeqbrin, ticki yemmet yiwen, beɛd lmut-ines, lemwacen-nsen ḥerṣen belli ad iqqim later uzekka-nni zeddig, yerna ad t-imeggez ar wayen nniḍen. Bennun. Kul yiwen amek i ibennu, yerna tamsalt-agi tacerɛit tɣab. Aṭas n leḥwal tɣab tcerɛit, ɣef wayagi aytmaten-agi seqsayen amek ara nebnu, ḥetta ma nexdem-as carrelage neɣ marbre neɣ acu n lḥedd-ines, acu d-teqqar tcerɛit deg wayagi. Barakallahu fik. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Tamezwarut, di ǧal Ṛebbi ussan-nneɣ d ussan iseɛdiyen, ncallah. Ama wigad i ibedden s amaṭṭaf-agi, ama d wid n d-ittḥessisen, ama di tmurt, ama berra n tmurt, ad ibarek Ṛebbi di mkul yiwen, wa ad idawi Ṛebbi imuḍinen, wa ad ikkes Ṛebbi lquyud ɣef lmesǧunin, wa ad issiffer Ṛebbi tilufa ɣef tmurt, wala ɣef tmura n yinselmen, ncallah, yakk akken ma llant. Ssual-agi yettuɣal-d u nettwali-t fi lwaqiɛ, fi lḥaqiqa. Nekni, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi d aɣ-d-iweṣṣa ɣef ziyarat lqubur, bac netta ad ilqiq n wulawen-nneɣ ma nruḥ ɣer tmeqbert. Ilaq ma nruḥ ɣer tmeqbert ad nḥulfu belli d axrib. Mačči timeqbert d nettat i d laxert. Timeqbert, lmeɛna-s d nettat i d nnihaya n ddunit. Yebɣa ad aɣ-d-yini belli ddunit, nnihaya-nni-ines d tagi. Bac netta ad ilqiq n wulawen belli ḥadret anda tt-tettawim deg wul-nwen. Nekni asmi ara nruḥ ɣer tmeqbert ad tt-naf d axrib, ad tt-naf testewḥac. Ad yilqiq n wulawen-nneɣ, ad nuɣal ayen yakk i izemren ad aɣ-yerr d lewḥuc di ddunit ad t-nerreẓ. Ad yerreẓ, wa ad ikkes si zdat-nneɣ wala gar wallen-nneɣ. Bac netta ad nissin amek ara neɛbed Ṛebbi u ad t-nagad. Lmaṣir-nneɣ ad iruḥ ɣer din. Walakin asmi ara nruḥ ɣer tmeqbert ad tt-naf d tamdint. D acu n lmacaɛir ara nesɛu n lxuf belli y a problème di tmeqbert? Ulac. Alors, normalement, ilaq ad nḥulfu. Mačči ad nḥulfu llan les problèmes di tmeqbert. Ad nḥulfu bac ad neɛtaber i wayen ad nxeddem di ddunit, belli lmaṣir-nneɣ ad d-yaweḍ ɣer dagi. Taggara-nneɣ. Bac ur nettali ara nnig lḥudud-nneɣ, bac ur nettemyeḍlam ara wway-gar-aneɣ, bac ad tili ṛṛeḥma gar-aneɣ. Tagi d lḥaǧa tamezwarut binnisba li lḥay. U ddnub ay ilin yakk di tmeqbert, lmeyyet ur ittawi ara seg-s, ḥaca ma yella lmeyyet-nni iweṣṣa bac netta ad as-xedmen kra n ṣṣwaleḥ ur nlaq ara. Dinna yesɛa ddnub. Ddnub ɣef nniya-nni-ines. Axaṭer ma yella wigad d-yeǧǧa bɣan ad t-id-sellken, ɣas iweṣṣa, ur xeddmen ara lḥaǧa ur nlaq ara, umbeɛd seg uẓekka ad asen-d-ittak leɛfu, ad as-yini lḥemdulillah, ǧǧiɣ-d wigad i ifehmen, weṣṣaɣ-ten f ayen ur nlaq ara, ass-agi wwḍeɣ-d s aẓekka, walaɣ belli ur ilaq ara. Xaṭer allen n laxert, asmi ara nuɣal ad nettwali yes-sent, ḥaǧa weḥd uxra. Ad yuɣal lukan ad ikkes Ṛebbi leḥǧab gar-aneɣ yakk d lmeyyet-nni yellan zdaxel uẓekka, ad s-nsel a ɣ-d-isawal, a wid n d-ǧǧiɣ deffir-i, ur d-yenfa ara lbennu-nni ad bnum aẓekka. Ur d-yenfa ara uzewweq-nni d-tzewwqem, ur d-yenfa ara le marbre-nni d as-txedmem, walakin i d-yenfan, ǧǧet-t akken kan yella f lqaɛ kan, akken d-yenna lḥadit n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, بأنه أمر بتسوية القبور وأمر أن تسوى القبور, nitenti d lqaɛ, أمر الرسول عليه الصلاة والسلام, ad yesɛu ccahed. Lɛulama rnan-as-d yiwet n temsalt. Melmi tt-id-rnan? Asmi mxallafen yimdanen ɣef iẓekwan. Asmi ttazzalen yemdanen iẓekwan-nsen, ad ten-issinen, ad ttruḥun, ad ten-id-ttẓurun, rnan yakk d wasmi d-ffɣen si tmura n luḍa, kecmen di tmura ukessar d usawen, aman tetten iẓekwan. Uɣal rnan-d, nnan-ak ad s-txedmeḍ une petite couche tamecṭuḥt n ṭṭin, zik d ṭṭin, tura abaḥu ad s-txedmeḍ n ssima. Walakin la couche-nni, d tardast, balak d tardast. Mumkin aqal balak une dizaine de centimètres, entre 10 et 15 centimètres. Wa s-taruḍ isem-is, bac ad ẓren yemdanen belli aẓekka-agi d aẓekka n flan. Iǧuz wagi di ccreɛ, bi ittifaq lɛulama ass-agi. Bac lɛibad ur ttnaɣen ara ɣef iẓekwan. Wa innama lbina-nni iẓekwan ur iǧuz ara, d leḥram, ur yenfa ara lmeyyet, ur yenfa ara lḥey. U leḥwayeǧ-agi, i ɣ-d-yenna fi ɛumumi lḥadit i d-yenna Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, يعذب المرء في قبره بما نيح عليه, mačči meɛnaha يعذب هو عذاب من الله سبحانه وتعالى, walakin il va être dérangé, parce que netta la d-yettwali, la d-isell i wayen nxeddem nekni. Nekni ad t-nxeddem, ur ilaq ara ad s-nḥulfu, netta ad iḥulfu belli yettwadéranger, ssebba d nekni i t-ixedmen. Ihi nekni ma yella nḥemmel lmeyyet-nneɣ, ilaq leḥwayeǧ-agi ad nebɛed fell-asent aṭas. U lbina-agi ad nebɛed fell-as aṭas, axaṭer iẓekwan رمز لفناء الدنيا, ur ilaq ara ad yuɣal رمز لجمالها. I les cages-agi n baruḍ acu nxeddem? Yakk, kullec. Ama d zzerb-nni ad s-txedmeḍ individuel, zzerb ɛam i tmeqbert ilaq. Walakin i uẓekka weḥd-s, meɛnah tugadeḍ ad d-yerwel, neɣ tugadeḍ ad t-akren, anef-as yewweḍ ɣer gar ifassen n Ṛebbi, ur sɛiḍ ara yeḍrun yid-s, atan gar ifassen n Ṛebbi. Ma d lmumen, ur ttagad ara fell-as. Ma d wayeḍ, ur t-yenfa ara wayen ad as-txedmeḍ. Bnadem ur irennu ara iman-is ddnub, meqqar ad issixfef ɣef yiman-is, ad issixfef ɣef lmeyyet. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix. Aseqsi wis sin, daymen tuɣal-d, xerṣum d ussan uzemmur, d ussan n waǧaw uzemmur, daymen tuɣal-d temsalt-nni n nniṣab uzemmur, ayen leɛcur i nessufuɣ deg wayen i d-nettaǧew deg uzemmur, kan akka, ḥaǧa xfifen. Hal wayagi ad nessufeɣ d iɛeqqayen n uzemmur, neɣ d zzit, neɣ d iṣurdiyen? Ih, ɛla kulli ḥal, ssual-agi yettuɣal-d mkul aseggas, xaṣṣatan di lawan-agi uzemmur. D-nesmekti kan ayen d-nenna di lɛawam iɛeddan, belli nniṣab uzemmur 6 iqenṭaren d nnefṣ, bnadem ma yella yesɛa 6 iqenṭaren d nnefṣ, iǧuz ad yefk zzakat, ma ur yesɛi ara, ma yessufeɣ-itt d ṣṣadaqa, ma ur yessufeɣ ara, ur yettwalas ara. Ma ur yewwiḍ ara 6 iqenṭaren d nnefṣ. Ma tɛeddaḍ i 6 iqenṭaren d nnefṣ, ad tefkeḍ lɛucur. Lɛucur, tis 10 n wayen ara k-d-tefk zzit-agi. Umbeɛd efk-itt d azemmur, neɣ efk-itt d zzit, ulac uɣilif. Efk-itt d azemmur, qbel ad teẓḍ, efk-itt. Walakin nekni tura ad tt-nefk d azemmur, muckil. Ma as-tefkeḍ i yiwen lgelba, snat lgelbat n uzemmur, acu ara yexdem yes-sent? Min al-aḥsen wa lfaida taɛum, ad tefkeḍ d zzit. Lfaida taɛum ad tefkeḍ d zzit, parce que win akken ma tefkeḍ, ma yella tefkiḍ-as-d yiwen tcekkart, wayeḍ yefka-d snat, wayeḍ, ma yella aṭas, yezmer ad tent-id-yeẓḍ, ad yernu fell-asent leɛtab. Mi keččini teẓḍeḍ-d, teẓḍeḍ-d. Tewwiḍ-tt ɣer lmaɛinṣra, tewwiḍ-tt. Meqqar, min al-aḥsen ad tili lfaida akter, tesneqseḍ leɛtab i wumi ad tefkeḍ, efk-as-tt d zzit. U zzit, ayen ara tefkeḍ, ma teddipasiḍ 6 iqenṭaren d nnefṣ n uɛeqqa, ayen ara d-tefk d zzit, efk tis 10. Tis 10 n wayen ak-d-, Xaṭer widak iḥemmlen akkenni zzit-agi n tferkett-iw, ur ttakeɣ ara ad tt-ffɣeɣ ad fkeɣ d iṣurdiyen. Yettɛuzzu zzit deg yiger-is. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وزكاة الثمار ur iǧuz ara ad tt-tbeddleḍ ad tt-tefkeḍ d idrimen. Axaṭer zakat nnuqud weḥd-s. Axaṭer win akken ma ad tefkeḍ lɛucur-nni yellan n zzakat, mačči inek. Ma tettṣerrifeḍ fih. Asmi ad k-d-yini win akkenni, litr-nni ay d-tefkeḍ, efk-iyi-d d idrimen, maɛlic. Parce que d idrimen i yeḥwaǧ. Am wakken tefkiḍ-as tizenzit. Mačči muckil. Walakin bac ad tettṣerrifeḍ keččini weḥd-k, ala, ur iǧuz ara. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yiwet weltma tella testeqsay, balak tɛedda 40 sna ur tezwiǧ ara. Mazal ur tt-id-yewwiḍ ara lmektub-is. Teqqar, amek akka tura, zzwaǧ-agi tura, hal netta d lmektub ad qqimeɣ akkagini ur zewǧeɣ ara, hal wagi d ayen yekteb Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala neɣ d ayen nniḍen? Am nettat am ayetma aṭas, tayesmatin-a ttcekkint di temsalt-agi, xerṣum ticki yetwexxer ayen dagi lmektub-agi ur d-yettruḥ ara i lawan-is. Nekni lukan d lebɣi amek i ilaq ad nefhem timsal, ad tent-nefhem fi ɛumum meɛna lḥadit n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i d-yeqqaren: عجبا لأمر المؤمن أمره كله خير، إن أصابه خير فشكر فله بذلك أجر، وإن أصابه مكروه فصبر فله بذلك أجر. Lmumen ukan, ayen yakk ay yeḍrun yid-s, xaṭer tikwal llan lɛibad i iɣilen ma yella helken d kaṛuh i ten-ikreh Ṛebbi, neɣ ma yella sɛan d aḥemmel i ten-iḥemmel Ṛebbi. Llan lɛibad i iɣilen ma yella ṣeḥḥan iḥemmel-iten Ṛebbi. Llan lɛibad i iɣilen ma yella yefka-yasen-d Ṛebbi iḥemmel-iten, neɣ ma yella yekkes-as i wagi ikreh-it. Netta, نحن في دار تجربة وامتحان. Yefka-yak-d bac ad k-ijerreb ma tcekkreḍ. Ma tcekkreḍ iḥemmel-ik, ma tkefreḍ ikreh-ik. Yekkes-ak bac ad iwali ma tṣebreḍ. Ma tṣebreḍ iḥemmel-ik, ma tkefreḍ ikreh-ik. Yeǧǧa-k, ur k-d-yefki ara nnṣib-ik, ma tḥemdeḍ-t iḥemmel-ik, di lfayda-k. Ma yella tkefreḍ-t, ikreh-ik. Meɛna deg wannect-agi akk bnadem ilaq-as ad ipositivi lmektub-nni-ines. Wagi قدر محتوم, certes. Balak yiwwas ad tili lmunasaba i ad nfeṣṣel d acu d lmeɛna-s lqadar u lmektub. Xaṭer aṭas n lɛibad ur t-nefhim ara akken ilaq. ولكن مهما يكن، فيما أنت فيه مخير, deg lḥaǧa ideg telliḍ أنت مخير, neɣ di lḥaǧa ideg iqehhṛun عليك, teɣli-d fell-ak lɣelba. Keččini yella deg ufus-ik wayen i s positiviḍ bac ad k-tuɣal d lxir, ad tawḍeḍ ɣer gar ifassen n Ṛebbi, ad s-tiniḍ الحمد لله imi d iyi-d-yefka annect-agi, imi d iyi-yekkes ur zwiǧeɣ ara, imi d iyi-d-yefka zewǧeɣ sɛiɣ dderya. Ma yella yefka-yak-d lḥaǧa-nni, yeṭṭef-itt fell-ak, u keččini tḥemmleḍ, tcekkreḍ, tṣebreḍ i wudem-is, atta ad k-yefk yiwet n lmertaba yawm lqiyama xir n win akken i izewǧen ur ixdim ara lwaǧibat-nni-ines. Ad s-tiniḍ ziɣ ma الحمد لله imi ur zwiǧeɣ ara. I lukan keččini ad tzewǧeḍ, ad tesɛuḍ dderya, ad d-ffɣen dderya, ffɣen iberdan, ssufɣen-ik leɛqel, txesreḍ ddunit laxert. Acu ad txedmeḍ zzwaǧ-agi? Balak ass-nni ad s-tiniḍ a Ṛebbi ziɣ الحمد لله imi ur zwiǧeɣ ara. U ma yella tesɛiḍ dderya tṛebbaḍ-ten ttṛebbiya ḥasana, ad xedmen fell-ak arma d yawm lqiyama, trebḥeḍ di zzwaǧ-agi, ad s-tiniḍ الحمد لله imi zewǧeɣ. I ma yella d lɛeks? Ma yella d lɛeks daɣen-nni, ur tezwiǧeḍ ara, tkefreḍ. Teffɣeḍ i yiberdan. Ad tentaqmeḍ si Sidi Ṛebbi. Dagi daɣen, iden bnadem مهما يكن mumen, ad t-nweṣṣi s yiwet lḥaǧa, ayen yakk ay yeḍrun yid-s, cudd iman-ik ɣur Sidi Ṛebbi, u ad truḥ iǧabiya, ad truḥ di le volet positif-nni-inek, d kečč i t-yerran ɣer le volet positif, bac netta ad tesɛuḍ deg-s luǧur, s wacu? Ad tḥemdeḍ deg wayen yelhan, u ad tṣebreḍ ɣef lmaḍerra. Ma txedmeḍ akka, ayen yakk ay yeḍrun yid-k d ayen yelhan. Anef i win yebɣan ad ihder, ad ihder, anef i win yebɣan ad yawi ddnub-ik, ad t-yawi. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix. Aseqsi d-iteddun, d ttrika, yemmut yiwen wergaz, t-yerḥem Ṛebbi, yeǧǧa-d deffir-is tlata warrac, walakin tlata warrac-agi, dderya-agi, ur friqen ara. Mmuten ula d nutni, yiwen deg-sen, yiwen deg tlata-agi, iban-iyi-d sin, urwen-d dderya, arrac akked teqcicin, yiwen yeǧǧa-d ḥaca tlata teqcicin. Yenna-k amek ara nefreq ayen-agi. Yemmut, yeǧǧa-d tlata, tlata ur friqen ara, umbeɛd sin deg-sen sɛan dderya, tullas akked warrac, yiwen deg-sen, wis tlata-nni, yeǧǧa-d ḥaca, yeǧǧa-d tlata teqcicin. Amek ara nefreq ttrika-agi? Dagi, qbel ad nekcem di lǧawab n ssual-agi, yelha ad nfeṣṣel yiwet n nnuqṭa, mačči ad tt-id-nfeṣṣel, نشير إليها. Ad tt-id-nbeggen kan akkagi s lemɣawla, belli ifat yemmut bnadem, ayen yakk d-yeǧǧa ad yuɣal mačči d ayla-s, ad yuɣal d ayla n lwarata. U mada bihum lwarata, mada bihum mbeɛd ma yemmet lhalik, xaṭer di lmusṭalaḥ ccerɛi isem-is lhalik, meɛna yemmut. Yewweḍ ɣer ufus n Ṛebbi. Yewweḍ ɣer ifassen n Ṛebbi. Ayen yakk i d-yeǧǧa ilaq ad ifreq mbeɛd mi yemmut. Ur ilaq ara ad t-ǧǧen. Simmal ǧǧan-t, simmal ttlalen-d lmacakil, simmal cciṭan iɣezzel ticerktin ideg ɛyuqan wigad d-yeǧǧa. Bac cciṭan ur ikeččem ara, ilaq mbeɛd mi yemmut, ilaq ad yefreq yakk wayen d-yeǧǧa. Bac kul yiwen ad iruḥ deg wayla-s, ur ttnaɣen ara, ur d-tegri ara teɛdawt gar-asen. Argaz-agi yeǧǧa-d tlata n warraw-is. Sin sɛan arrac, sɛan tullas. Meɛna, le fait que tesɛiḍ aqcic, meɛna yeḥǧub wiyaḍ. Meɛna sin-agi, imi yemmut baba-tsen di tlata, nitni ay awin ayla n baba-tsen. Nitni ur friqen ara. Ǧǧan-d dderya. Sin ǧǧan-d arrac tullas, yiwen yeǧǧa-d tullas kan weḥd-sent. Meɛna ayen akk i d-yeǧǧa baba-tsen ad uɣalen i tlata-agi, ad ifreq f tlata. F tlata. Sin-agi, imi d-ǧǧan arrac, d arraw-nsen ay werten yakk ayla-nsen. Meɛna aqcic ad yawi sin yeḥricen, taqcict yiwen. Wagi kif kif. Ma yella d wis tlata, imi ḥaca tullas i d-yeǧǧa, ɛla ḥsab ssual yeǧǧa-d tlata, tlata-agi ad awint sin yeḥricen. Sin yeḥricen, deux tiers. Ad d-yeggri, ad awint deux tiers. Ma yella d aḥric-nni ad d-yeggrin, ad yuɣal s atmaten-is. Atmaten-is mmuten, ur sɛiḍ anwa i yellan nniḍen, ad uɣal s arraw n watmaten-is. Akkagi tleḥḥu temsalt-agi di ccṛeɛ. Meɛna ttalasen i tis tlata. Donc, sin-agi ttalasen di tis tlata n wayen d-yeǧǧa ɛemmi-tsen-agi i tullas-agi. I teqcicin-nni n tama-ina, yessi-s n ɛemmi-nsent ur ttalasent ara. Daɣen, bnadem ur ilaq ara ad t-ikcem cciṭan, ad s-yini tullas ur ilaq ara ad ttalasent neɣ. Meɛna, normalement, tis tlata-nni, d imawlan-nsen ad t-yawin. Le fait que imawlan mmuten, ad t-awin warraw-nsen. Ama d arrac, ama d tullas. للذكر مثل حظ الأنثيين. Ad tferq gar-asen. Axaṭer wagi muckil ɛwiṣ. Aṭas n lɛibad akken tullas ttawint ara. Taqcict, d ṣṣeḥ, ur tt-iḍlim ara Rebbi. Yefka-yas-d nnefs n wayen ay urgaz. Parce que tettalas deg uxxam n urgaz-is. Ad tkompliti seg uxxam n urgaz-is. Tesɛa aḥric deg uxxam n urgaz-is. Par contre, argaz, yewwi sin yeḥricen. Tella tmeṭṭut-is ad tawi seg-s aḥric. Fayagi, tawazun i yexdem Sidi Rebbi deg wannect-agi, ur ilaq ara ad nessekcem iman-nneɣ di ccerka, awi-d kan ad d-jemɛeɣ i warraw-iw, ilaq ad teẓreḍ ma tjemɛeḍ-d i warraw-ik s leḥlal. Tewwiḍ lxir, ma tjemɛeḍ-d i warraw-ik s leḥram, tessekcmeḍ-d lvirus ɣer lxir-nni-inek, ya Rebbi la tqedder, ma ttubeḍ yelha, ma ur ttubeḍ ara, bnadem ilaq-as ad ittassa iman-is di temsal am tigi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Aseqsi teqriben, aseqsi aneggaru, d yiwet weltma-tneɣ, teswar akka cwiya yettwaḥres, teḥku-d ɣef wayen iɛeddan fell-as, tenna-yak, ass-nni i leɛmer-is 15 n sna, yetɛedda fell-as gma-s n yemma-s. Ẓer tura wagi, gma-s n yemma-s, hell yiwet baba-tsen, yiwet yemma-tsen, ur neẓri ara. 15 n sna i leɛmer-is, yetɛedda fell-as. Mbeɛd, bac ad twaḍ anda tewweḍ teswiɛt, yerna nettat, d ugur d ameqqran, tugi ur txebber ara, ḥetta yemma-s ur s-txebber ara. D lḥal cwiya, balak tani yeḍra nnefs utɛeddi ɣef weltma-s, mmi-s, ɛemmi-s, yetɛedda ɣef weltma-s, umbeɛd weltma-s tenna-yas i yemma-s, yuɣal d ugur, yuɣal d ccwal deg uxxam, umbeɛd ufan-as-id tifrat, balak kecmen-tt-id lɛuqal, imɣaren n taddart, neɣ wid iqerben sɛan ṛṛay d ṣṣwab, réglin problème-agi. Weltma-s-agi, dayen ifuk lmul, weltma-tneɣ-agi seqsayen, tezweǧ, mbeɛd tezweǧ, tesɛa dderya, kullec. Bṣeḥ tenna-yak qqimeɣ ar iḍ-a, aql-i ttneɛtabeɣ. Tecka-d mmektiɣ ayen ur yeḍran, yerna sekteɣ, ketmeɣ ccahada-agi, ugadeɣ ad yeḍru ugur d ameqqran, mi aktam-agi, ajmaɛ-agi, tejmeɛ ayen i s-yeḍran akka, yettḍurru-tt deg wallaɣ-is, yeɛni tikwal yessas-as-id leɛtab i tnefsit-is, ɣef wayagi tesseqsay acu, tuffɣa deg wayagi bac ad theddi iman-is, xersum, balak widak yeṭṭafaren tadwilt-agi. Muckil ɛwiṣ, akken qqaren, complexe et compliqué. Walakin, di ccṛeɛ-nneɣ ulac lḥaǧa ur nesɛi ara lḥel. Ulac lḥaǧa ur nesɛi ara lḥel. Ɣas ad yili lḥel-nni qerriḥ, walakin yella lḥel. Tura nekkini d acu fehmeɣ si ssual-agi, tagi dɣa i d-isteqsan yetɛedda fell-as xali-s. Gma-s n yemma-s, mahma yakun d xali-s. Imi d xali-s ur iǧuz ara ad tt-yaɣ. Par contre, weltma-s, yetɛedda fell-as mmi-s n ɛemmi-s, mmi-s n ɛemmi-s iǧuz ad tt-yaɣ. Balak lḥel d-ufan, semzawaǧen-ten. Xlaṣ, mbeɛd, الإنسان بطبعه ينسى, ttun tamsalt, attan liḥala tleḥḥu, ulac muckil. Walakin nettat ḍḍamir-nni-ines tettḥasab-itt ar ass-agi. Mi tt-yettḥasab ḍḍamir-nni-ines, ur d-tenni ara, ur s-tenni ara yemma-s, axaṭer teẓra belli ur tesɛi ara lḥel. Par contre, yelli-s n ɛemmi-s-agi tesɛa lḥel. Weltma-s, yella lḥel. Walakin dagi ur tesɛi ara lḥel. Walakin balak yesser-itt Rebbi, imi tezweǧ tesɛa dderya. Le fait que tezweǧ, tesɛa dderya, ulac lmuckil, yesser-itt Rebbi. Nekkni weltma-tneɣ-agi s-nini lḥel-nni-inem d ttawba. Ad tettub gar-as d Sidi Rebbi deg wayen yeḍran, ama tɛemmed deg wayen yeḍran, yezmer ad yili lḥal tɛemmed ass-n, ula d nettat, texdem ccɣel-agi. Tefka afus. Tefka afus. Ya imma tettwaḥettem. Ma yella tettwaḥettem ur tezmir ara nnig yiɣil-is, Rebbi ur tt-ittqas ara. Ad iqas xali-s-agi i tt-iḥettmen. Wagi d lweḥc. Uxaṣṣaten bayn lmaḥarim, lmaḥarim, ula d lɛiqab di ccṛeɛ meqqer. Lukan yella lqaḍi ccerɛi ay iḥasben ɣef temsal-agi, yili tewweḍ s afus-is. Xaṭer ula ass-agi, lukan tewweḍ s afus n lqaḍi, iḥasbu. Xaṭer premièrement qasira. 15 sna mazal-itt fi naḍar lqanun. Yerna min lmaḥarim. U min lmaḥarim. Meɛnah, snat leḥwayeǧ mlalent deg wayen ur nlaq ara. Tura nekkni d acu as-nini i weltma-tneɣ-agi, bennisbati i nettat? Lḥell d ttawba. Wa teṣṣer iman-is, xaṭer win ara yeṣṣren iman-is ila yawm lqiyama, Rebbi ad t-yeṣṣer yawm lqiyama. Xlaṣ, lmuckil iɛedda. Surtout ma yella 15 n tezweǧ tesɛa dderya, donc balak tura attan tɛedda 30 sna. Akid. Nekkni ad s-nini tub gar-am d Sidi Rebbi, ur ttɛemmir ara ul-im aṭas. Walakin nebɣa ad d-nefk yiwet n nnaṣiḥa. Tagi tenna-d yettɛedda fell-i xali. Mbeɛd mmi-s n ɛemmi-s yettɛedda f weltma-s. Acu yeḍran akka? D acu ad nefhem? Twacult-agi. Ad nefhem belli di twacult-agi ur la ttɛassan ara iman-nsen. Balak ttemxalaḍen ṣṣbeḥ tameddit, nitni d lɛaila lkabira. Kullec bu mserreḥ. Meɛnah serrḥen mliḥ, ur sen-d-tuqiɛ ara lmeɛna. Nekkni ad nefk nnaṣiḥa i lɛailat. Akka d asawen i wiyaḍ i Axaṭer lmacakil ma ḍrunt, nekkini ma yili mmi yerẓa afenjal neɣ lkas deg uxxam, nnuɣeɣ-t neɣ wteɣ-t. Mačči bac ad iyi-d-yerr lkas-nni yerẓen. Bac netta ad ḥafḍeɣ ɣef lkisan d-igran, ur ten-nettruẓu ara. Wagi d hadaf lɛiqab. Bac netta ad ḥebseɣ win akken yessexṣaren, ur tettili ara lexṣara mbeɛd. Nekkni ad nefk nnaṣiḥa. Ilaq-aɣ ad nẓer belli ccabab fi sinn lmurahaqa weɛrent lquyud bac netta ad ṭṭfent. Ma yella ulac lwaziɛ lijtimaɛi u lwaziɛ ddini i izemren ad ten-yagad yakk d lxuf n Rebbi, الشاب في مرحلة المراهقة والشابة في مرحلة المراهقة llant بعض الهرمونات reqqent-d si zdaxel n linsan, ad t-ssiwḍent ad yexdem lḥaǧa bla ma yuki d yiman-is. Ay, xaṣṣaten ad yexdem ayen ur nettudu ara. Fayagi ilaq-aɣ ad as-nini i lɛailat, ur ssawaḍet ara dderya-nwen ad ɛicen dans un milieu favorable i leḥwayeǧ-agi, xaṣṣaten daxel lɛaila. Ur ilaq ara ad ttemxalaḍen, ad ttqeṣṣiren ṣṣbeḥ tameddit u ttaḍsan les jeunes n wagar-asen, arrac tullas daxel n yexxamen. Ur ilaq ara bnadem ad yesɛu lɛeqliya-nni, ah, d acu yellan deg-s yak d mmi-s n ɛemmi-s, d acu yellan deg-s d mmi-s n xali-s. Yella deg-s. Alamma ḍrant i nettruḥu ad nlawi lḥaǧa ur nezmir ad nlawi. Yella deg-s wawal. Lukan ad nruḥ, wi yeẓran leḥwayeǧ-agi, ẓran-tent rijal l'amn, ẓran-tent lmaḥakim. Aṭas n lqaḍaya n zina lmaḥarim. U ẓran-tent wigad ileḥḥun di ṣṣulḥ. Xaṭer la ur d-heddren ara. Tiwaɣiwin timeqqranin i ibaxixen imeqqranen i yeḍran zdaxel n yexxamen. Mačči alamma yewweḍ bnadem ɣer lḥaǧa ifi ay yendem di lweqt ideg ur tenfiɛ ara ndama. Iden, ɣas ad qqimen akkenni deg uxxam, ilaq ad ilin imeqqranen, ad ttqeṣṣiren. Maɛlic, qed yakunu lhadaf, ad ten-issiweḍ Rebbi ad mzawaǧen. Mmi-s n ɛemmi-s yuɣ yelli-s n ɛemmi-s, ulac uɣilif, yelli-s xali-s, mmi-s xali-s. Walakin fi ḥudud, ur d-nettawi ara akettir i uxxam, ur yettudu ara, yili lɛibad ad uɣalen ad ttnadin anda ad ṣṣren udmawen-nsen ur ten-ttafen ara. Ad ken-inǧu Rebbi, inǧu-yaɣ. D wagi ifi i ilaq ad inebbeh bnadem ɣef wannect-agi. Meɛna weltma-tneɣ-agi yakk d weltma-s tɛedda fell-asen ttejriba, ad rebbin arraw-nsen bac ur ttɛicen ara fi ttejriba am tagi, axaṭer d wagi i d bund min bunud ttawba. وركن من أركان التوبة الندم على ما فات. Meɛna ma tendmeḍ mačči s umeslay kan neɣ s lmux kan. Nnadam ula di lfiɛl wa ssayrura n lḥayat-nni-inek, bac ad tekkseḍ yakk lasbab i s-izemmer ad d-tuɣal teqsiṭ am tagi deg uxxam, bac bnadem ur ittkeṭṭir ara lluyuna, lketṛa uqeṣṣer, n teḍsa, alamma yewweḍ bnadem ɣer ma la yuḥmadu. Les deux sexes. Les deux sexes, d tawaɣit tameqqrant, neɛam a ccix, yerna asṭuqqet-agi, uxaleḍ-agi, bla tilisa, bla lḥudud, atan nnatija. Anti nnatija, lmaḥakim ččurent qaḍaya imi ttsemmin zina lmaḥarim. Teččur, teččur, mačči d kra. Yerna d lɛib, d lefḍayeḥ, ssefsaden tawacult, mbeɛd yuɣal ad yettcakkat yiwen. Ur yeḥṣa ara balak ad iruḥ ad iḍleb taqcict ad tezweǧ, d weltma-s ay yeḍleb. D weltma-s. Llan wigad yemsawḍen ɣer lmut, msenɣen. Meɛna fasad lɛaila yewweḍ ɣer lḥedd-is, u ssebba d lxaluṭa-agi ur nesɛi ara sser. Ɣef wagi, ma d bɣi ma Rebbi deg wayagi, iri iberdan, walakin akken i d-yenna Ccix nnaṣiḥa, lḥedd i tazwara ad nexdem, ur nettserriḥ ara iman-nneɣ, ama teḍra, mbeɛd ma teḍra, d anifut lḥal, d lefḍiḥa ay yeḍrun. Ad ɣ-imneɛ Rebbi gar iberdan-agi, Ccix, akkagi d-nessaweḍ taggara, ncallah, tani ur ttɛeṭṭiḍ ad d-uɣal tikkelt nniḍen. Ad k-ibarek Rebbi deg wayen i ɣ-tesleḥqeḍ ass-agi. Aytmaten-nneɣ, kunwi qeblen sali tadwilt n wass-agi, daymen nesmekti l'adresse n l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.